sárbisan awa. Láblerińde shiyrin yarı sheker pal bolsın-aw, sheker pal bolsın. Boyıń gúlge megzer, qáwmetiń shınar, qáwmetiń shınar. Shámenler ishinde yarı qáddiń dal bolsın-aw, qáddiń dal bolsın. Súrme sheklilik tur, shul qaraw kózge, shul qaraw kózge. Yarım, jasıń jetsin endi 90ǵa, 100ge, 90ǵa, 100ge. Jańıldım, jazıldım, táǵdirim sizge, táǵdirim sizge. Bir ǵálet sóylesem endi tilim lal bolsın-aw, iye, tilim lal bolsın. Baǵıńda ashılǵan ráńbáreń gúliń, ráńbáreń gúliń, mudam sayrar shaqasında shayda búlbiliń-aw, shayda búlbiliń. Gá kúyer, gá janar xızmetker qulıń, xızmetker qulıń. Keshe-kúndiz xızmetińde yana bar bolsın-aw, iye, yana bar bolsın. Hám meniń yarım kiyer atlas sarayı, atlas sarayı. Ashıq eken anıń endi kewil sarayıńa, iye, kewil sarayı. Hámre aytar ayaǵında duwpayı, yana duwpayı. Sarı gewish altın endi gúmish nál bolsın-aw, iye, gúmish nál bolsın. Hámre aytar ayaǵında duwpayı, yana duwpayı. Sarı gewish altın endi gúmish nál bolsın-aw, iye, gúmish nál bolsın. Sóyle janım, saǵan qurban bolayın. Janım aldı qara kózleriń seniń. Saǵan kelgen dártti satıp alayın. Qanım tókti qara kózleriń seniń. Sóyle janım, saǵan qurban bolayın. Janım aldı qara kózleriń seniń. Saǵan kelgen dártti satıp alayın. Qanım tókti qara kózleriń seniń. O, Láylim, Láylim, janım aldı qara kózleriń seniń. Láylim, Láylim, mıń qızǵa bermespen nazlarıń seniń. Láylim, Láylim, janım aldı qara kózleriń seniń. Láylim, Láylim, mıń qızǵa bermespen nazlarıń seniń. Toylar múbárek bolsın. Hey! Ashıq bolǵan jannan úmitin úzer. Aqshamlar oyanıp marjan sóz dúzer. Sózdiń dáryasında ǵarq bolıp júzer. Jasıl basanalı ǵazlarıń seniń. Gózzallar ishinde senseń odaǵa. Kel, ekewmiz seyil eteylik baǵqa. Dúnyanıń sulıwı sennen sadaǵa. Mıń qızǵa bermespen nazlarıń seniń. Láylim, Láylim, janım aldı qara kózleriń seniń. Láylim, Láylim, mıń qızǵa bermespen nazlarıń seniń. Láylim, Láylim, janım xosh kelipseń. Toylar múbárek bolsın. Máliykası kewil sarayımnıń bir ózi, sıyqırladı márgiya kózi. Hey, janıma dawadır aytqan shiyrin hár sózi, erke sulıw bir dana ózi. Awılımda bir gózzal bar, basqasha, basqasha. Meni baylap jipsiz ózine, ózine. Aytayın sózimdi qısqasha, qısqasha. Qızarǵan almaday júzine. Awılımda bir gózzal bar, basqasha, basqasha. Meni baylap jipsiz ózine, ózine. Aytayın sózimdi qısqasha, qısqasha. Qızarǵan almaday júzine. Páriy mısal názik ayım-aw, qumarıńman qızıl shiye lábde palıńa. Hey, jańlaydı ájayıp sazım kewil tarımnan, jarasqan júzdegi qalıńa. Awılımda bir gózzal bar, basqasha, basqasha. Meni baylap jipsiz ózine, ózine. Aytayın sózimdi qısqasha, qısqasha. Qızarǵan almaday júzine. Awılımda bir gózzal bar, basqasha, basqasha. Meni baylap jipsiz ózine, ózine. Aytayın sózimdi qısqasha, qısqasha. Qızarǵan almaday júzine. Toylar múbárek bolsın. Jáne de kelip atırǵan toy miymanlarına xosh kelipsizler deymiz. Toylar jáne márte múbárek bolsın bárshe miymanlarǵa. Inkar etpe muhabbattı saǵan arnaǵan. Alıs ketpe, janımda qal, sózler aytaman. Súydim dep te ayta almadım qarap ózińe. Sezip júrseń sen de onı kel. Saǵan qarap, qarap toymadım, qarap, qarap, qarap. Seni sorap, sorap qoymadım, seni sorap, sorap. Gúwa endi maǵan juldızlar aspanlardan qarap. Saǵan qarap, qarap toymadım, qarap, qarap, qarap. Seni sorap, sorap qoymadım, seni sorap, sorap. Gúwa endi maǵan juldızlar aspanlardan qarap. Qushaǵıńdı toltırayın gúllerim menen. Janıńdaman eń baxıtlı kúnlerim menen. Názer salıp qarasań sen, izlerińdemen. Sen de onı bilip júrseń kel. Saǵan qarap, qarap toymadım, qarap, qarap, qarap. Seni sorap, sorap qoymadım, seni sorap, sorap. Gúwa endi maǵan juldızlar aspanlardan qarap. Saǵan qarap, qarap toymadım, qarap, qarap, qarap. Seni sorap, sorap qoymadım, seni sorap, sorap. Gúwa endi maǵan juldızlar aspanlardan qarap. Saǵan qarap, qarap toymadım, qarap, qarap, qarap. Seni sorap, sorap qoymadım, seni sorap, sorap. Gúwa endi maǵan juldızlar aspanlardan qarap. Saǵan qarap, qarap toymadım, qarap, qarap, qarap. Seni sorap, sorap qoymadım, seni sorap, sorap. Gúwa endi maǵan juldızlar aspanlardan qarap. Salamat bolıńızlar, kelip otırǵan miymanlarımızǵa xosh kelipsiz. Bársheńizge toylar qutlı bolsın. Al, endi búgingi quwanıshlı toyımızdı birgelikte baslandırayıq. Miymanlarımız áste-aqırınlıq penen qatarımızǵa qosılıp atırıptı. Xızmette bolıp atırǵan jigitlerimizden, qızlarımızdan iltimaslarımız bar. Miymanlarımızdı sıylı orınlarına otırǵızıp, jayǵastıra berińizler. Qonaqlar tik ayaqta qalıp qoymasın. Al, biz bolsaq búgingi saltanatımızdı baslaymız. Assalawma áleykum, qádirli miymanlar. Assalawma áleykum, búgingi ájayıp toy keshemizdiń qatnasıwshıları. Búgin qutlı sáne 17-iyul 2026-jıl. Álbette, jıynalıp otırǵanımızǵa úlken ǵana sebep, kópten beri niyet etilgen, kópten beri saǵınısh etilgen toylarımızdı baslap atırmız. Elimiz tınısh, aspanımız ashıq, xalqımız bayramlardı bayramlarǵa, toylardı toylarǵa ulastırıp atırǵan bir payıtta búgin hámmemiz birgelikte Xojambergenovlar shańaraǵındaǵı jayılıp atırǵan keń quwanıshlı toy dasturxanı átirapında diydarlasıp otırmız. Sózi dúziw, órnekli, el ishinde kórnekli shańaraq iyeleri Ánzel aǵamız, Gúlayım apamız el-xalıqtıń pátiyasın alayıq dep, siz benen bizdi Báhár atlı restoranda diydarlastırıp otır. Óytkeni, minekey, qatardaǵı ulların úylendirip, shańaraqqa kelin túsirip, quwanıshları menen bólisip, toy berip atırıptı. Usı shańaraqqa aytatuǵın tileklerimiz, qutlıqlawlarımız kóp, álbette. Toyları toylarǵa ulasa bersin, quwanıshları uzaǵına bolsın deymiz. Qosılıp atırǵan jaslarımızǵa kóz tiymesin, baxıtlı bolǵay. Toy keshemizge kelgen hár bir sıylı miymanımızǵa da jaqsı niyetimiz bar. Búgin restoranımızda sizlerdi kórip turǵanımızdan biz quwanıshlımız. Sizlerge jaqsı niyetimiz, sizlerdiń de shańaraǵıńızda usınday quwanısh toylar bola bergey. Bársheńizge qutlı bolsın deymiz, qádemlerińizden nur jawsın. Búgingi saltanatımızdı baslandırsaq, bir qoshamet, qol shapatlawlar menen. Elimizdiń, xalqımızdıń sonday bir jaqsı úrp-ádeti bar, hesh bir isti jas úlkenlerimizdiń ruxsatın almaǵansha, pátiyasın almaǵansha biz baslamaymız. Áne, usı ádetimizge boysınǵan halda búgingi saltanatımızdı ashıp beriw ushın biz ortaǵa húrmet penen, izzet penen bir qatara jas úlkenlerimizdi mirát etpekshimiz. Áne, usınday jas úlkenlerimizdiń qatarında bolǵan biziń Qaraqalpaqstan Respublikasına miyneti sińgen shıpaker aǵamız, Ózbekstan Respublikası densawlıq saqlaw aǵlası, ardaqlı nuraniy aǵamız. Jáne de bir nárseni aytıp ótkim keledi, biziń Ánzel aǵamızdıń hám de Gúlayım apamızdıń murındıq atası bolǵan qádirdan jas úlkenimiz Biymurat aǵamızdı ortaǵa mirát etemiz. Dáribay aǵamız bar, usılardıń qatarında Tazabiyke anamız bar, Seregúl apamız bar hám de Nurlıbek aǵamız benen Qundız apalarımız búgingi quwanıshlı toyımızdı bir ashıq dep járiyalasa. Marhamat, ortaǵa jas úlkenlerimizdi biz mirát etemiz. Biymurat aǵamız, Dáryabay aǵamız, Tazabiyke apamız, Seregúl apamız, Nurlıbek aǵamız benen Qundız apalarımız búgingi quwanıshlı toyımızdı ashıp beredi. Bárekella. Salamatlıq tileymiz. Ánzel aǵa, aw, Gúlayım apam qayaqta? Gúlayım apamızdı mına qatarǵa qosıp qoyayıq. Toy iyeleri, quwanıshqa bólenip atırǵan baxıtlı ata-analarımız, Ánzel aǵamız, toylar qutlı bolsın. Endi usı qatarǵa, ortamızǵa húrmet penen jas úlkenlerimizdi shaqırdıq. Aldımızda turǵan elattıń úlken-kishi xalqı bar, húrmet etseń jas úlkendi, muratına jetip bar deydi xalqımız. Búgin dıqqat-itibarımız sizde bolıp atır. Toylar qutlı bolsın, quwanıshlar uzaǵına bolsın. Ómir jaslarıńız uzaq bolıp, bekkem densawlıǵı menen ushırasqanımız tek ǵana usınday quwanısh, toy, bayram bola bergey. Endi biziń Ánzel aǵamız benen Gúlayım apamızǵa aytatuǵın tileklerimizge dıqqatımızdı bóleyik. Eń baslısı, biziń aǵamız miyneti sińgen, respublikamızǵa bir xızmet kórsetken, ele de xalqımızǵa xızmetin kórsetip kiyatırǵan shıpaker aǵamız, Biymurat aǵamız baslap berse, marhamat. Assalawma áleykum, áziz toy miymanları. Mine, búgin biziń inimiz, bir jaǵı murındıq balamız Ánziljannıń shańaraǵında úlken quwanısh. Ol da bolsa perzentiniń úylenip, turmıs qurıp, turmıs degen úlken dárgahqa qádem qoyıp atqan eki jastıń toyın berip atırıptı. Mine, búgingi kúni keń dasturxan jayıp, eldiń, xalıqtıń, jas úlken, jas kishiniń, aǵayin-tuwǵanlardıń pátiyasın alıp bereyin dep xızmet qılıp atırıptı. Xızmetlerińiz Alladan qaytsın, balam. Mine, hámmeńiz gúwası bolıp otırıpsızlar. Búgingi kúni turmıs qurıp atırǵan eki jasımızǵa, men oylayman, hámmemiz hám eń kewlimizdiń tórinen shıqqan jaqsı tileklerdi bildirip, jayılǵan keń dasturxan taǵamlardan awız tiyip, awqatlarımızdan, mazalı-mazalı, shiyrin-shiyrin tayarlanǵan awqatlarımızdan dám tatıp, ózlerińizdiń bir eń jaqsı tileklerińizdi bildiredi degen úmittemen. Sonıń menen qatar, mine, qosılıp atırǵan eki jasımızǵa men tiler edim, uzaq ómir, bekkem densawlıq. Mine, uslasıp turmıs qurıp atırǵan eken. Uslasqan qolları uzın mudamı bolǵay. Bular hámiyshe Qudadan qanday tilek, niyet etken bolsa, hámmesi júzege assın. Eline, xalqına xızmet etkendey, el-xalıq tariyxında at qaldırǵanday úlken bir insanlar bolıp jetisiwin tilep qalamız. Sonıń menen birge, mine, búgin bir usınday quwanıshta Tilewbergen aǵa Jumamuratov, Qaraqalpaqstan xalıq shayırınıń bir usınday perzentlerge ataǵan tórtligi bar. Mına Ánziljanǵa da tiyisli, Gúlayımjanǵa da tiyisli, turmıs qurıp atırǵan jaslarǵa da tiyisli. Sonı aytpaqshıman, ul perzentiń tolıp tasar toyxanań, qız perzentiń barıp keler bayxanań. Jaqsı perzent ómirińniń jalǵawı, jas ketedi qartayǵanda qaytadan, deydi. Mine, Ánzil, Gúlayım, Qudayım, mine, búgingi balalardı úylendirip, keń dasturxan jayıp, eldiń, xalıqtıń pátiyasın alıp berip atırsızlar. Qudayım, bul usı eki jas sizlerdi eki tárepti de quwantırıp, eki tárepti de ádiwlep, álpeshlep, qádirleytuǵın insanlar bolsın. Elimiz, xalqımızdıń tariyxında úlken iz qaldırǵanday shańaraq bolıp jetilissin. Sonı tileymen men. Raxmet, Biymurat aǵa, saw bolǵaysızlar, salamat bolǵaysızlar. Ushırasqanımız usınday toy bolıp, tek ǵana usınday quwanıshlı kúnlerde kórisip, jaslarımızǵa, shańaraqlarımızǵa jaqsı tilekler menen bildirip, qutlıqlap óte bersek. Endi náwbettegi tileklerimiz, anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı deydi xalqımız, analarımızǵa arnayı jazılǵan. Analarımızǵa arnayı jazılǵan ne bir taqmaqlar, qosıqlar bar. Hajı analarımız, toylar oń bolsın. Usı qosılıp atırǵan jaslarımızdıń qızıǵın kórgeysiz, xızmeti buyırsın dep, hajı anamızǵa náwbetti bersek, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Mine, búgin Ánzel menen Gúlayım ekinshi balasın, Álisher menen Álisherdi úylendirip, dasturxan jayıp, tuwısqan-tuwǵanlardıń, xalıqtıń pátiyasın, jora-joldaslarınıń pátiyasın alayın dep dasturxan jayıp atır eken. Dasturxanı hámme waqıt toyǵa jayılsın. Mine, qosılıp atırǵan jaslar baxıtlı bolsın, densawlıǵın bersin, ómir jası menen, ilim menen, bilim menen qosıp bersin. Elimizge qádirli, qaraqalpaqqa belgili bir azamatlar bolıp shıqsın. Oqıwlarında, jumıslarında tabıslar bolsın. Ata-anasına, eki jaqta quda-qudaǵaylarına, qurbı-qurdaslarına, tuwısqan-tuwǵanlarına Qudayım hadal, miyrimli azamatlar bolıp shıqqay. Keleshekte belgili, qaraqalpaqqa belgili azamatlar bolǵay. Bularǵa tilegim, mine, Gúlayım menen Ánzel, Qudayım usı perzentlerińniń rátin kórgeyseń, densawlıqlarıń menen, ómir jaslarıń menen aqlıq-shawlıq kórip, solardıń aldında aman júrgeysiz. Tilegim sol. Qudayım Alla, hámme waqıt usınday hámmeniń úyinde balalardı úylendiriw, aqlıqlardı úylendiriw, qızlardı qıyaǵa qondırıw nesip etkey. Qudayım, Rabbina atina fid-dunya hasanatan fil axirati hasanatan wa qina azabannar. Allahu akbar. Áwmin. Pátiyam qabıl bolǵay, Qudayım. Allanıń pátiyası bolǵay bergen pátiyam. Raxmet, anajan. Búgin haqıyqatında da muqaddes juma kúni usı shańaraqqa qanshama tilekti aytsaq ta arzıydı. Jaslarımız baxıtlı bolsın, kóz tiymesin toylar, toylarǵa ulasa bersin. Marhamat, anajan, dawam ettiremiz. Húrmetli tuwısqan-tuwǵanlar, minekey, búgin biziń Ánzel menen Gúlayımnıń shańaraǵına quwanıshlı kúnlerin bólisiwge kelip otır eken. Qudayım, mına eki jas baxıtlı bolǵay. Áliysher menen Minayım xızmetleri, minekey, Ánzel, Gúlayımnıń ata-analarınıń ózleriniń shańaraqlarına nesip etkey, eki jastıń Qudayım, mına eki jaqtıń teńinen xızmetleri buyırǵay. Úbirli-shúbirli bolıp, aqlıq-shawlıq kórip, solardıń aldında, ata-analarınıń aldında ózleri, ata-anaları balalarınıń aldında quwanıshlı kúnleriniń gúwası bolıp júre bergey. Qudayım, mına tuwısqan-tuwǵanlarına da usınday jaqsı kúnler nesip etsin. Kúni menen mına jas úlkenlerim tilek tilep atır, solardıń tilegen tilekleri Alla dárgayında qabıl bolǵay. Hámmeńizge jaqsı kúnler tilep qalaman. Raxmet, salamat bolıńızlar. Kóz tiymesin ata-anań bolsa órnekli, ul menen qız óser kórnekli deydi xalqımız. Kórnekli perzentlerińizge baxıt tilep qalamız. Náwbettegi tileklerimiz, marhamat, dawam ettirip, Anzel aǵamızdı qutlıqlasaq. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Eki jas baxıtlı bolsın. Búgin mına Anzel menen Gúlayım shańaraǵında sonday bir úlken toy bolıp atırıptı. Jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin, ata-analarınıń, ata-ájeleriniń jolların bersin. Raxmet, usılardıń qızıqların sizler de kórgeysiz, Nurlıbek aǵa, salamat bolıńızlar. Ashpa, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Uzaqtan kelgen, jaqınnan kelgen. Búgin mine biziń kúyew bala Anzel menen biykeshim Gúlyanıń úyine qutlı kelin keleyin dep atır, Quda qálese. Usı kelinimizdiń qádemi qutlı qádem bolsın bárińizge. Kelgen ayaǵı jeńil bolıp, elimizge, xalqımızǵa baxıt alıp kelsin, suw alıp kelsin. Biziń kelinniń ayaǵı menen Aralskiy more tolıp ketsin. Eki jasqa baxıt tileymiz. Ómirleri uzaq bolsın. Xızmetleri eki jaqqa da buyırsın. Ózlerinen ósip-ónip, Anzel menen Gúlyanıń etegin aqlıq-shawlıqqa toltıra bersin. Aytqanıńız kelsin, aqlıq degen mazalı boladı deydi ǵo. Anzel aǵamızdıń, Gúlayım apamızdıń shańaraǵı úlken bir balabaqshaǵa aylansın, aqlıq-shawlıqlardı barmaqlap emes, kalkulyatorlap sanap otırǵaysız. Raxmet sizge, húrmetli jas úlkenlerimizge minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Al, toylar oń bolsın, Anzel aǵa, Gúlayım apa, jas úlkenlerimizdiń ruxsatın aldıq, búgingi saltanatımızdı ashıq dep járiyalaymız. Jáne bir márte sawlıq, salamatlıq tilep, minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Endi, qádirli miymanlar, áziz doslar, elimizdiń kórki, xalqımızdıń mádeniyatı, usınday bir shıraylı toy dástúrlerden ibarat. Minekey, shańaraqqa kelin túsip atırıptı. Kelinniń beti ashılmaǵansha kelin dep ayta almaymız. Búgingi quwanıshlı toyımızdı Betashar dástúrimiz benen baslap, jańa túsken kelinimizdiń sálemin aǵayin-tuwısqanlarǵa, kelgen miymanlarǵa bir bergizip, usınday ullı dástúrdiń gúwası bolıp, birgelikte tamashalayıq. Shopan kelse tayaǵı menen, kelin kelse ayaǵı menen, usı shańaraqqa túsken kelinimizdiń iz-ayaǵı jarasıp, ózinen óssin, ónsin, túbi bir, shaqası mıń bolsın, qosılǵanı menen qosaǵarsın dep, jaqsı niyetler menen betasharımızdı baslandıramız. Kelin elge baq bolar, qutlı bolsın qádemi. Al, jaqınlap kelińler, bet ashamız, kórińler ayday kelin balanı. Al, endi kelin balanı bir zalımızǵa mirát etip, birgelikte bir kútip alayıq. Kelinimizdi ortaǵa alıp kelemiz, betasharımızdı baslandıramız. Marhamat. Kelin keldi, kelin keldi, haw, súyinshi qalayıq. Say dástúr hám saltımızǵa kelin kútip alayıq. Qádemleri qutlı bolǵay, kelin keldi, qarańlar. Baslarına baxıt qonǵay, kelin keldi, qarańlar. Arzıw háwes penen kútken qáyin jurtı asıǵıp. Al, kelinshegimdi alıp kele ǵoy. Kelin keldi-aw, aq patasın jamılıp. Kelin keldi, kelin keldi, sulıwlıqta teńi joq. Uzın boylı, qıpsha belli, tal boyında mini joq. Kelin keldi, kelin keldi, haw, súyinshi qalayıq. Say dástúr hám saltımızǵa kelin kútip alayıq. Qádemleri qutlı bolǵay, kelin keldi, qarańlar. Baslarına baxıt qonǵay, kelin keldi, qarańlar. Shańaraqqa kelin keldi, súygenine qosılıp, tursın birge bezep tórdi, tal jipektey esilip. Kelin keldi, kelin keldi, der sháwkildep júrekler. Aytıńlar bul toyxanada miymanlar haq tilekler. Kelin keldi, kelin keldi, aq lipasta ay mańlay. Kúyew bala menen misli júzikke qas qoyǵanday. Kelin keldi, kelin keldi, sulıwlıqta teńi joq. Uzın boylı, qıpsha belli, tal boyında mini joq. Kelin keldi, kelin keldi, haw, súyinshi qalayıq. Say dástúr hám saltımızǵa kelin kútip alayıq. Qádemleri qutlı bolǵay, kelin keldi, qarańlar. Baslarına baxıt qonǵay, kelin keldi, qarańlar. Salamat bolıńızlar. Minekey, kelinimizdi tayarladıq. Endi betasharǵa náwbetti bólip, al, ákele qoyıń kelinimizdi. Pay-pay, betasharǵa tayarlıqtıń ózi bir yarım saat waqıttı aladı eken. Endi, Qudayǵa shúkir, toy, 21-ásir, hámme zat bolıp turadı. Biz bolsaq, xızmetińizde, minekey, Báhár restoranımızdıń kollektivi, dasturxanımızdıń kórki bolǵan aslar tartılıp atırıptı. Bársheńizge jaǵımlı ishtey tileymiz. Al, biz óz gezeginde betasharımızdı baslap, kelinimizdiń betin ashıp, kelip otırǵan qonaqlarımızǵa sálemimizdi bergizeyik. Ákele qoyıń, áy, shıraqlarım, ákele qoyıń, mına xalqıń zerigip qaldı sizlerdi kútemen dep. Kele qoyıń. Ay, berekella, mına jaqqa kele qoyıń. Mına jaqqa turıp alıń, mına jaqqa. E, ánekey. Ele de bılayıraq shıǵa beriń. Oy, молодцы. Mına aǵashtı mına jaǵınan usta. Mına qolıńdı ózgert. E, áne, eń normalnıy boldı. «Jollarıńa qarayman» degen qosıqtı aytıp qalayın dep atıq ǵo. Xalqımız hám qarap tur, kelin qashan keler eken dep. Al, húrmetli miymanlar, áziz doslar, búgin kórip turǵanıńızday, mádeniyat hám kórkem óner sheberleri toyǵa úles qosıp, Álbette, toy iyelerin qutlıqlap, ózleriniń jaqsı niyetlerin bildirip atırıptı. Usılardıń qatarında bizler de barmız. Búgin xızmettemiz. Quda qálese, usı túsip atırǵan kelinimizdiń betashar dástúrin atqarıp, kelinniń betin ashamız. Endi jas úlkenlerimizden ruxsatımızdı aldıq, toy iyeleri ruxsattı berdi. Stajı bar kelinler bar, miywe aǵash uslap turǵan balamız bar. Jańa túsken kelinimiz ortada, operator balalar xızmette, Báhár restoranımızdıń kollektivi xızmette bolıp atır. Baslawǵa ruxsat pa endi? Sizlerden bir ruxsat alayıq, qádirli miymanlar, bola ma? Raxmet, kewillerińizge bersin. Endi, qádirli miymanlar, betashar dástúrimiz hár millette bar. Qazaq xalqında betashar dástúrimizdi er-azamatlarımız dombıra menen atqarıp, kelinniń betin dombıra menen ashadı. Ózbek xalqında betashar dep aytpaydı, kelin salam dep aytadı. Bul dástúrdi negizi hayal adamlar atqaradı eken. Al biziń Qarekemniń betasharına kóz tiymesin, Quda qálese, nesip etse, búgingi kelip otırǵan miymanlarımızdıń kewillerine jol tawıp, maqtap, marapatlap, túsken kelinimizdiń sálemin bergizemiz. Tórtinshi betasharımız rus xalıqta da bar eken. Bunı tórtinshi betashar dep qoyıppız. Rus xalqında bunday dástúrdi «Gúlshatay, открой личико» dep aytadı eken. Áne, búgingi betasharımızdı usınday tórt xalıqtıń úrp-ádetin qosıp atqarıwǵa háreket qılamız. Tamasha etińizler, bársheńizge toylar qutlı bolsın. Al, húrmetli xalayıq! Tım-tırıs ǵo. Al, húrmetli xalayıq! Bereket tabıńızlar. Aw, ótirikke bolsa da newe dep jiberseńiz ǵo, bar ekenligińizdi bilip otırayıq. Al, húrmetli xalayıq! Ay, молодцы! Salamat bolıńızlar. Al, húrmetli xalayıq, qánekey, hámme birge jıynalayıq, búgingi toyımızdı birgelikte baslayıq. Ǵawırlaspay, shuwlaspay sózlerge bir qulaq salayıq. Men óz gezeginde qolıma mikrofondı alayın, bar dawısımdı shıǵarayın. Kelinshektiń betin ashıp, sawap isti baslayın. 21-ásirdiń taza usılı bolǵan zamanagóy texnologiyalardan paydalanayın degen gezde, juptan, juptan iyiliń, yaqshı ma? Ornıńızǵa kelin bolıp turmayın men. Hey dep signaldı beremen, dárriw juptan, juptan sálem beriń. Stajı barlar, sonıń ushın qoyıppız ǵo sizlerdi. Raxmet. Al endi mına qonaqlar, al endi mına miymanlar, báriń de berman qarańlar. Kórgenimiz kúnde toy, qanday ráwshan zamanlar. Ne qálesek bári bar, niyet etsek tabılar. Kórmedik bunday zamandı, deydi biziń kempir-ǵarrılar. Aynalayın kelinshek, aynalayın kelinshek, eneńiz búgin shashıw shashıwda, dáryaday kewli tasıwda. Kelin keldi degen soń, baxıt keldi degen soń, kelip turman, kelinim, siziń betińizdi ashıwǵa. Ha, ánekey. Awa. Iyilip, iyilip sálemińizdi bere berińizler. Quda qálese, kóp emes, az emes, bir yarım saat sóyleymen, amanlıq bolsa. Kelinshek keldi, kórińiz. Kelinshek keldi, kórińiz, kórimligin berińiz, ala-ǵula demeńiz, atın aytıp qoymańız. Kelin, kelin, kelińiz. Qutlı bolsın elimiz. Jıynalıp otırǵan xalqımızǵa, aǵayin-tuwısqanlarımızǵa, restoranımızǵa kelgen sıylı miymanımızǵa, pútkil elimizge jup sálem áyle, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Endi azı-kem násiyatımızdı berip ótemiz. Bolǵay mına kelinshek awılımızǵa ılayıq. Baxtı kúndey ashılsın, ishi kúygen dushpannıń ayaǵına bas ursın. Jaman jeri bolmaǵay, iyilip túsken esigin hasla qapa qılmaǵay. Qazanıńda mayıń qaynaǵay, qumanıńda shayıń qaynaǵay. Baxtıń kúlip mudamı, tórińde bóbek oynaǵay, tórińde bóbek oynaǵay. Elge dáwlet alıp kelgen kelinshek degen atıń bar. Bul baxıtlı zamanda ne qılsań da haqıń bar. Sonda daǵı ózińe eki awız aytar násiyat gápim bar. Eki jaqsı bas qossa, birin-birin maqullar, birin-birin túsinip, tatıwlıq penen jaqınlar. Eki jaman bas qossa, kúnde jánjel, kúnde daw, ayıratuǵın adam kelmey turıp, birin-birin taqımlar, deydi. Aynalayın kelinshek, aynalayın kelinshek, násiyatım tómendegishe. Al, biziń qosılǵan inimiz benen birgelikte baxıtlı ómir súrgeysiz, arańızda daw-jánjel bolmasın dep, aqıl sózimizdi sizlerge aytamız. Tolıq eken aqılı, tolıq eken aqılı, sanası desin kelinshek, sanalı qılıp ósirgen anası desin kelinshek. Jumısınıń joq sirá shalası desin kelinshek, shalaǵay qılmay jasıńnan, sılap-sıypap basıńnan. Pay-pay, tárbiyalı jerdiń ósirgen qız balası desin kelinshek, tárbiyalı jerdiń ósirgen qız balası desin kelinshek. Óz basınsha qıdırıp, ósek aytpa, kelinshek. Ata-eneń jumsasa, bola górme erinshek. Gúmbirlegen duwtardıń tarınday bol, kelinshek, jańa pisken aq biydaydıń nanınday bol, kelinshek. Jaqtılardıń jaqtısı, jaqtılardıń jaqtısı, keń dúnyanıń jaqtısı, tábiyattıń mınaw ashılıp turǵan kúni menen ayınday bol, kelinshek, kúni menen ayınday bol, kelinshek. Dárya menen salmalar, dárya menen salmalar tolıp aqqay aǵısqa, tarqap ketken Aralıń qaytıp kelgey jaǵısqa. Toy lipası boyıńa jarasa bergey, kelinim. Kelini bol pákize tuwıp ósken eliniń. Qosılǵan mine inimizge yar bolǵaysań opalı, opalı bolsań bárqulla júzleriń bolar joqarı. Ózińdey pákize kelinniń usınday úlken elatta kóbeye bersin qatarı, kóbeye bersin qatarı. Mına qara, mına qara, qatarıńnan kem emes iyilip túsken úyińiz, nesiybeń sirá, qaraǵım, jaman hám emes kúyińiz. Qol alısıp, qol bergen qutlı múbárek bola bersin búgingi quwanıshlı baxıt toyıńız. Áwel bastan aytarım, asıqpay aytıp baslayın. Aǵayin-tuwısqanlardı, aynalayın kelinshek, siz benen bir tanıstırıp taslayın. Xalqıńa ilim dana ber, alǵıs elden ala ber. Atın atap keteyin, iyilip sálemińdi ber. Ánekey, baxıtlı bolǵaysızlar, óskeysizler, óngeysizler. Túbińiz bir, shaqańız mıń bolsın. Endi, qádirli miymanlar, áziz doslar, házirgi waqıtta násiyattı kóp bere bermedim. Házirgi zamanımızda násiyattı, jaslarǵa aqıl sózdi ayta berseń, onsha jaǵıńqıramaysań. Sonıń ushın qısqarttıq. Restoranımızdıń waqtına ıqshamlastırıp, búgingi betasharımızdı sál ǵana ózgeshe tárizde ótkeriwge háreket qılıp atırmız. Qalǵan násiyattı mına kópti kórgen biziń ájeler bar, biziń Gúlayım apa bar, ózleri kuxnyadan arman-berman kirip-shıǵıp, shay-pay demlep otırıp, bir-birin ózleri tárbiyalay beredi. Al biziń miymanlarımız bolsa zerigip qalmastan, betasharımızdı dawam ettirgen halda bir iltimasım bar edi. Bir tınıshlanıp, usı dástúrimizde shańaraqtıń jol bası bolǵan úlken marhum ata-babalarımızdı, ata-ájelerimizdi bir yadqa alayıq. Búgingi quwanıshlı toyımızda isimlerin tilge salıp, birgelikte eslep óteyik. Eń baslısı, bismilla dep, marhumlardan betasharımızdı baslap, usılardı bir yadqa alayıq, qánekey. Aynalayın kelinshek, aynalayın kelinshek, shańaraqtıń jol bası, baslanadı qayda otaw arnası. Atańnıń da atası, bul áwladtıń iyesi. Ata degen biyik shıńı adamnıń, ata degen tiregi ǵoy álemniń. Al anasız bolsa batır da joq, aqın da joq, ómirdiń altın gilti sonda ǵana. Kóz kórgenler bilip tur, kóz kórgenler bilip tur. Atańızdıń tulǵası eleslep, búgingi quwanıshlı toyda kóz aldına kelip tur. Ruwxları shad bolǵay, jatqan jerleri jaylı bolǵay, qábirlerine nur jawǵay dep, shańaraqtıń jol bası bolǵan úlken Xojambergen atamızdıń, Rawshan anamızdıń ruwxlarına iyilip, jup tájim et, kelinshek, jup sálem et, kelinshek. Usılar menen birgelikte, húrmetli jas úlken marhum ata-ájelerimizden Toqtamıs atamızdıń, Sáliyma anamızdıń ruwxlarına iyilip, jup tájim et, kelinshek, jup sálem et, kelinshek. Amin aǵamızdıń, Orınbay aǵamızdıń, Ziliyxa anamızdıń, Abdurasul aǵamızdıń, Bolǵan apamızdıń, Maqset atamızdıń, Manawa apamızdıń, Miyirbek aǵalarımızdıń ruwxlarına iyilip, jup tájim et, kelinshek, jup sálem et, kelinshek. Ruwxları shad bolsın, jatqan jerleri jaylı bolsın. Minekey, raxmet, biziń Dáwqaraevlar kelip otır. On bolsın birińiz, mıń bolsın deymiz. Salamat bolıńızlar. Bul bes kúnlik dúnyada ómir eki berilmes. Búgin mına qutlı toyıńda bul insanlar kórinbes. Eger de bular bolǵanda kórer edi toyıńdı, quwanar edi bular da kórip seniń boyıńdı. Iybi saqlap, húrmetlep, ruwxların shad áylep, isimlerin yad áylep, usı jerde marhum tuwısqanlar Aqman aǵamızdıń ruwxlarına, Abladdin aǵamızdıń ruwxlarına, Azat aǵamızdıń ruwxlarına, Ádilbay aǵamızdıń, Qálbiyke apamızdıń, Ólmesek apamızdıń, Maxmud aǵamızdıń hám de Dárbek aǵamızdıń ruwxlarına iyilip, jup tájimet kelinshek, jup sálemet kelinshek. Birińiz mıń bolsın, toylarıńızdan qaytsın, raxmet. Bul dúnyaǵa bir kelgen eki qaytıp kelmeydi, salamat bolıńızlar. Tiriniń tiri qádiri ótpegenshe bilmeydi. Raxmet, toyıńızdan qaytsın. Qáne, húrmetli qonaqlar, aǵayin-tuwısqanlar, oylanayıq endi bir azmaz. Hesh bir insan óz ata-anasın umıtsa bolmas. Atalarımız, analarımız biywaqıt ólmesin, jasları 90nan 100ge órlensin. Átteń, usı qatarda joq insanlardı, bul dúnyadan erterek kóz jumıp ketip qalǵan ata-ájelerimizdi, aǵa-apalarımızdıń ruwxları shad bolǵay dep, joqarıda aytıp ótkenlerimizge jáne bir márte jup tájimet, jup sálemet kelinshek. Ánekey, baxıtlı bolǵaysızlar. Óskeysizler, óngeysizler, ólini tiri sıylamay el bolmaydı deydi xalqımız. Endi miymanlarımızdan bir keshirim soraymız, marhumlardı yadqa alamız dep betasharımızda sál ǵana kewil keypiyatlarımızdı túsirip aldıq. Shańaraqta qapashılıq bolmasın, hár bir kelgen miymanımızǵa tek ǵana jaqsı niyetimiz bar. Shańaraqta quwanısh toylar bola bersin, qapashılıq shańaraǵıńızdı bir shetinen nárigi jolmen ótip ketsin dep tilek tilep qalamız. Jáne bir márte atı atalǵan marhum ata-babalarımızǵa, ata-ájelerimizge jup sálem áyle kelinshek, ruwxları shad bolsın deymiz. Endi dawam ettiremiz. Usı shańaraǵımızdıń jas úlkenleri bar, dıqqat-itibarımızdı usılarǵa qaratıp, eń baslısı, usı shańaraǵımızdıń, biziń Ánzel aǵamızdıń tuwısqanlarına náwbetti bólip, Ánzel aǵamızdan bir baslap jibereyik, toy iyesi biziń Ánzel aǵa. Ánzel atlı aǵam bar, hár tárepleme shaqqan, barlıq jerden qaldırmay miymanlardı jıydırǵan, biziń Áliysherjan úylenip atır dep mallardıń semizin soydırǵan, hár bir kelgen qonaǵımızdıń aldına toy tabaǵın húrmet penen qoydırǵan Ánzel aǵamız qaynatańız boladı. Qaynatańızdıń húrmeti, izzeti bar. Ánzel aǵamızǵa juptıń jubınan tórt sálem áyle kelinshek. Tórt sálem áyle kelinshek. Ánekey. Usı jerde, minekey, qan atlasqa oranǵan, tań gúlindey taranǵan, kelinim qashan keler dep jollarıńa qaranǵan kelinshektiń enesi, usı úydiń tóresi, aqıl berer dánesi. Kelinim maǵan kelin emes, qızımday bolǵay, toy toyǵa ulasqay, Álisher balam menen birgelikte baxtıńız kúndey ashılǵay dep, biziń Gúlayım apa eneshka boladı. Eneshka tórt tildi biledi, eneshkaǵa jeti sálem bergeyseń, kelinshek. Ánekey, eki kameraǵa túsirgizip qoyıptı, bir maynadan keyin sanaydı. Jeti sálem ber, kelinshek. Ánekey, ózimizdiń Gúlayım apamız ustazımız ǵoy. Mektepte birge isledik. Awa, neshe bir shákirtlerimiz bar. Raxmet, apa, toyıńızda qaytsın. Ánekey, naǵız bes sarı boldım endi mına jerde ortada. Raxmet, kewlińizge bersin. Al, usı jerde biziń xalıqtıń sonday bir jaqsı úrp-ádeti bar, murındıq ata-ene tayınlaw. Qaraqalpaqstanda abıroylı adam dep murındıq ata-ene tayınlaǵan. Ay, raxmet. Murındıq ata-ene saylaǵan, bular hám ul-qızlı bolıp, usınday shadlı toydı toylaǵan. Ózi qalalı boladı, ózi qalalı boladı. Aytsam degen kewil toladı. Roddomǵa barmay qıynalmay, perzentli boldıq dep, minekey, kelgen miymanlar sorawdı berip hayran qaladı deydi. Murındıq atańız, murındıq eneńiz Raxman aǵamızǵa, Inkar apamızǵa óz aldına tórt sálem áyle kelinshek, murındıq ata-eneńiz. Endi jası úlken, raxmet, jası úlken atalar hám de apalar bar. Aldımızda turǵan elattıń úlken-kishi xalqı bar, húrmet etseń jas úlkendi, muradına jetip bar deydi. Usı shańaraǵımızdıń jas úlkenleri bolǵan, quwanıshqa bólenip atırǵan ájelerim, atalarım aldımızda aman bolǵaysızlar. Tazabiyke apamızǵa raxmet, toyıńızda qaytsın. Mına, solay ma? Inkar, sen be? O, aynanay, neshinshi murındıq? Besinshi me? Ele ekewin baǵadı ekenseń. Raxmet, murındıq apası ǵoy, kóz tiymesin. Usı shańaraǵımızdıń jası úlken ataları, apaları, Tazabiyke apamız bar, Seregúl apamız bar, Dáryabay atamız bar, Biymurat atamız bar, Máryam apamız, Ayım apamız, Pashsha apamız, Gúlnara apamız, Kárimbay aǵamız, Asan aǵamız, Miyrigúl apamız, Gáliya apamız, Marat, Ánjim, Allayar, Balday, Niyetbay menen Gáwhar, Bayram menen Marjan, Axmet penen Baxıt, Sarbinaz menen Marat deydi. Gúlnaz benen Bahadır qalıp qoymasın, áne usılardan keyin Gúlshat deydi. Atı atalǵan jası úlken atalarıńa, apalarıńa jup sálem, Ayle kelinshek. Raxmet. Jası úlkendi aytıp atsam, jaslar birew kelip atır ǵoy. Raxmet, toylarıńızdan qaytsın. Raxmet. Endi toyıńızdan qaytsın. Jası úlken dayı atalarıń hám de apalarıń bar. Raxmet, toylarıńızdan qaytsın. Aǵayinniń birewi, aynalayın kelinshek. Raxmet, toyıńızdan qaytsın, salamat bolıńızlar. Jası úlken dayı atalar hám de apalar. Awa, qutlı bolsın toyıńız, kópke jetsin qolıńız. Qollap eldiń tilegin, aydın bolsın jolıńız dep jaqsı niyetin bildirip atırǵan dayı tuwısqanlar, atalarıń, apalarıńnan Zuhra apa bar, Zulfiya apa bar, Dámexan apa bar, Bawbek aǵań bar eken, Nurjamal apa, Ayjamal apa, Bazarbay ata, Biybisara, Gúlziyra, Baxıt apalarıń bar, minekey. Rawshan apa, raxmet, toylarıńızdan qaytsın. Nurlıbek aǵa, Qundız apa, Rayımbek, Gúlxan, Biybiraba atlı aǵa-apalarıńa jup sálem, Ayle kelinshek, jup sálem, Ayle kelinshek. Endi bular jası úlken dayı atalarıń, dayı apalarıń boladı. Endi quda-qudaǵay deydi. Há, Zuhra apań atınan ba? Oy, bul apa bir medsestraǵa uqsap ukol salatınday bolıp kiyatırsań-aw. Raxmet, toylarıńızdan qaytsın, qaytarsın bir altın júzik tawıp alǵaysızlar. Qız berip qız alısqan, mereke toyǵa barısqan, usınday quwanıshlı toylarda qushaq ashıp ǵana tabısqan quda-qudaǵaylar kelip otır. Usılardıń qatarında, minekey, quda degen 1000 jıllıq, kúyew degen 100 jıllıq dep, Sansızbay aǵań menen Xatisha apań bar. Toyıńızdan qaytsın, raxmet. Piyshenbay aǵań menen Gúlistan apań bar. Aysánem, Oraqbay, Injigúl, Ziynep, Maqset, Qaljan, Shımbaydan kelip otırǵan quda-qudaǵaylar. Há, raxmet, aǵa. Awa, Qazaqdáryadan kelip otırǵanlar bar, Nókis aǵayinler bar. Minekey, quda-qudaǵaylarǵa, tuwısqanlarǵa, aǵayinlerdiń bárshesine jup sálem, Ayle kelinshek, jup sálem, Ayle kelinshek deydi. Awa. Anaw turǵan qaynaǵań, qaynaǵa menen qaynapalarıń, abısınlarıń kópshilik eken. Minekey, usılardan keyin, quda-qudaǵaydan keyin jazılıp otırǵan. Assalawma áleykum. Raxmet. Toylarıńızda bárińizdi qozǵap jiberdim-aw, ya. Dayısı Xojeliden. Xojeliden be? Xojelin endi aytaman, quda qálese, apa. Solay ma? Raxmet, raxmet. Salamat bolıńızlar. Pensiyalarıńız 30 procentke kóbeysin 1-avgusttan baslap. Qudaǵay ma? Assalawma áleykum, здравствуйте. Siz ekensiz ǵo. Bay, bay, oń bolsın, raxmet, xızmeti buyırsın. Quda-qudaǵaylar kelip atır. Endi jańa qaynaǵa menen abısınlarǵa náwbetti berip edim. Al, anaw turǵan qaynaǵań júzlerinde kúlki jaynaǵan. Anaw turǵan aǵalar sim beredi tóredey, qasında tur apalar shayqalmaydı kemedey. Qaynaǵa menen abısınlar, minekey, tuwısqan qaynaǵańız Arıslanbek qaynaǵańızǵa jup sálem, Ayle kelinshek. Tuwısqan abısınıń Nursulıw apańa jup sálem, Ayle kelinshek. Jezdeń qatardan qalıp qoymasın, Allayar jezdeńe. Al, Dilnura qaynapańa jup sálem, Ayle kelinshek. Raxmet, toyıńızdan qaytsın. Tuwısqan biykeshiń bar, Tumaris atlı biykeshke jup sálem, Ayle kelinshek. Tuwısqan qáyinleriń qatardan qalıp qoymasın, genjetaylar Áliyxan, Muxammediyar, Mádiyar, Zubayır atlı qáyinlerge jup sálem, Ayle kelinshek. Assalawma áleykum. Raxmet, toyıńızdan qaytsın. Al, qaynaǵa menen abısındı aytıp boldım, keyingi betke ótip atırman ásten. Biziń Anzel aǵamızdıń tuwısqanları kópshilik, Xojambergenovlar shańaraǵı, Toqtamısovlar shańaraǵı búgingi toyda qatnasıp, jaqsı niyetin bildirip atırıptı. Al, aynalayın kelinshek, aǵayin degen bul ádiwli, hár kúnińe qaraydı, qıyın jerde qol berip jaǵdayıńa qaraydı deydi. Shólleseń suw berer, shólleseń suw dep suw berer, qolaysız ahwalǵa túsip qalsań, jáne bir sizge qol berer, deydi. Xojambergenovlar shańaraǵına óz aldına jup sálem, Aylı kelinshek. Toxtamısovlar shańaraǵına jup sálem, Aylı kelinshek. Usılar menen birgelikte usı shańaraqtıń, minekey, Sháryar, Gúlbanu, Dilaram, Laylo, Muxammed, kúyew bala bar eken. Biybinaz, Rawaj, Begis atlı, minekey, tuwısqanlarǵa jup sálem, Aylı kelinshek, jup sálem, Aylı kelinshek. Ánekey, endi Joldasovlar shańaraǵına kep turmız. Joldasovlar shańaraǵı, kóz tiymesin. Al, endi betashar degen káramat, ayta berseń atma-at, ol da bolsa biziń xalıqqa quwanıshlı saltanat, deydi. Usı qatarda jaqsı niyetin bildirip atırǵan Joldasovlar shańaraǵı, Húrliman, Ismayıl, Sabina, Jahangir atlı, minekey, tuwısqanlarǵa jup sálem, Aylı kelinshek. Mátekovlar shańaraǵı qatardan qalıp qoymasın. Mátekovlar shańaraǵı búgin sizlerge baxıt tilep atır. Zulxumar, Gúlnur, Shaxnoza, Aziz atlı tuwısqanlar, Mátekovlar shańaraǵı, jup sálem, Aylı kelinshek. Endi Kamalovlar shańaraǵına ótemiz. Bay-bay, biziń Ánzel aǵaǵa raxmet. Alıstaǵı at jollap, jaqındaǵı xat jollap, balam úylendi dep, minekey, toyların berip, tuwısqanlardıń bárshesin búgingi quwanıshlı kúnde jámlegen, deydi. Kamalovlar shańaraǵı, Periyzat, Sapash penen Murat, Nawrız, Malika, Kazbek, Shaxnoza, Muxan, Aziz, Aysulıw atlı tuwısqanlarǵa jup sálem, Aylı kelinshek. Kamalovlar shańaraǵı, endi Axmanovlar shańaraǵı kep turǵan eken. Axmanovlar shańaraǵı da óte úlken bir shańaraq. Dáwletiyar, Elmira, Dilafruz, Durdona, Oralxan, Daniyar atlı tuwısqanlarǵa, Axmanovlarǵa jup sálem, Aylı kelinshek. Bárekella. Endi usı jerde Atamuratovlardı ayta bersem, Atamuratovlar hám barshılıq, kópshilik, kóz tiymesin. Al, qutlı bolsın toyıńız, minekey. Usı jerde jaqsı, haw, balam. Qaysı shańaraq? Axmanovlar. Axmanovlar, oy, raxmet, salamat bolsınlar. Axmanovlar shańaraǵı. Endi Atamuratovlar shańaraǵı. Sadıq, Laura, Serik, Dárbiyke, Dámetken, Qálibek, Ziyada, Álibek, raxmet. Aral menen Zulfiya deydi tuwısqanlarǵa, Atamuratovlar shańaraǵına jup sálem, Aylı kelinshek. Endi biziń Dáryabay aǵa tárepten kelip otırǵan tuwısqanlar bar, toylarıńızda qaytsın. Kóz tiymesin, kóz tiymesin. Usı betasharımızda búgin Quda qálese hámmesin razı qıladı ekenbiz. Dáryabay aǵa tárepten kelip otırǵan biziń tuwısqanlar Gúljahan, Qurbanbay, Abat, Gúlnara, Dilfuza, Ońǵar, Gúlnara, Baxıt atlı tuwısqanlarǵa, biziń Dáryabay aǵa tárepten kelgen miymanlarǵa jup sálem, Aylı kelinshek. Al, endi biziń Xojeli qalamızǵa náwbetti beremiz. Raxmet, juwırıp kiyatqanıńızǵa qorqıp kettim-aw. Toylarıńızdan qaytsın. Xojeli qalamızdıń turǵınları, tuwısqanları, biziń qaynatamızdıń dayı tárepi kelip otır. Aǵayinniń birewi dayı bolar, kelinshek, dayılardıń usınday toylarda payı bolar, kelinshek. Al, qarashaydıń kórki zabarkı bolsa, toydıń kórki podarkı dep, Xojelidegi dayı tuwısqanlar ne degen podarkilerdi ákep berdi. Baxtiyar, Zulfiya, Bahadır, Anvar, Saparbay, Aliyar, Zulfiya, Polat, Ikram, Nigara, Nargiz, Adham, Bekzat, Dilnaz, Murat, Zamira, Reyimbay aǵa, Gulya atlı dayı tuwısqanlarǵa Xojeliden jup sálem, Aylı kelinshek, jup tájimet, kelinshek. Tak, keyingi betke ótip atırmız. Dayı tárepler deydi, jáne de úylenip atırǵan biziń balamızdıń anasınıń tuwısqanları, aǵalar, apalar, iniler, sińiller, juplıqları menen kelip otır. Oy, o, familiya menen jazıp qoyıptı-aw. Al, bul shańaraqlardıń, álbette, basqa jerden parqı bar. Bul shańaraqlarımızdıń sonday bir aq kókirek xalqı bar. Asıǵıp, jalqılap, húrmetlep, samolyot, poezd, taksige minip kelipti. Gilemlerdiń bárin jıynap, usı toyda beripti deydi, oy-boy. Toylarıńızda qaytsın. Áwmin, aytqanıńız kelsin, xızmetleri buyırsın. Endi usı jerde Erejepovlar shańaraǵına óz aldına jup sálem, Aylı kelinshek. Orınbaevlar shańaraǵı kelip otırıptı. Jup sálem, Aylı kelinshek. Al, Maqsetovlar shańaraǵı qatardan qalıp qoymasın. Jup sálem, Aylı kelinshek. Eshettaevlar shańaraǵınıń, oybo, delegaciyanıń bári kiyatır. Assalawma áleykum. Qorqıp kettim ǵoy. Xojeli me? Bárekella, toylarıńızda qaytsın. qaytarsın, bir 100 000 dollar tawıp alǵaysız. Raxmet. Al, Eshetaevlar shańaraǵına, Sabirovlar shańaraǵına, Rzamuratovlar shańaraǵına, Sáńkibaevlar shańaraǵına, Raxmanovlar, Dawqaraevlar shańaraǵına jup sálem, áyla kelinshek, biziń tuwısqanlar, minekey, biziń Gúlayım apamızdıń jaqınları ǵoy endi. Toylarıńızdan qaytsın. Al, usılardıń qatarında jáne de Matmuratovlar, Xojaqulovlar, Jálmenovlar shańaraǵı bar, húrmeti bar, izzeti bar, usı shańaraqlarǵa jup sálem, áyla kelinshek. Raxmet. Endi biziń kóz tiymesin, Ánzel aǵamnıń da sonday bir baxıtlı insan, Gúlayım apamnıń da murındıq balaları, qızları bar. Kúndi kún demey, túndi tún demey, awa, siziń toyıńızdı oylap, azanǵı saat 5-ten beri, oy, shıraǵım, qaltańa salıp qoy, morojnıy alasań, toydan qaytarsın. Awa, siziń toydı oylap, raxmet, aǵa, toyıńızdan qaytsın. Kóshe? Raxmet, raxmet. Kúndi kún demey, túndi tún demey, azanǵı saat 5-ten beri xızmette juwırıp júrgen biziń murındıq balalardıń húrmeti bar. Polat menen Aynura, Shuhrat penen Zamira, Aman menen Inkar, Abat penen Gúlnara atlı murındıq balalar, qızlarǵa jup sálem, áyla kelinshek. Qurbı-qurdaslar deydi. Yaǵnıy, búgingi toyǵa kelgen miymanlarımız kópshilik. Hár biriniń jaqsı niyeti bar, jaqsı tilegi bar. Toylarıńızǵa qaytsın. Jaqsı niyet qılǵannıń qutlı bolsın toyları. Iske assın insannıń jaqsı niyet oyları. Toyǵa úles qosayıq, bizler de barıp qalayıq. Ánzel aǵa, shańaraǵıńda bir kún emes, bir ay qalayıq dep kelip otırǵan miymanlar bar. Toylarıńızda qaytsın. Endi biziń Ánzel aǵamızdıń, qaynatamızdıń kásiplesleri, Qaraqalpaq suw támiynatı kollektivimizge jup sálem, áyla kelinshek. Awa, gruppalas jora-joldasları bar, ánekey, qurbı-qurdasları bar, usılarǵa óz aldına jup sálem, áyla kelinshek. Al, klasslaslar hám de basqa da kelgen jora-joldaslar bar deydi. Gruppalaslarıma raxmet. Atı atalǵanlarǵa, búgingi toyda jaqsı niyet penen kelip otırǵan miymanlarǵa jup sálem, áyla kelinshek. Al, endi náwbettegi insanlardı aytıp ótetin bolsam, ózime jaqın, qádirdan insanlar. Biziń úydegi genjetay balalarımızǵa, qızlarımızǵa bilim sırların úyretip otırǵan ózimizdiń ustazlarımız búgingi toyda qatnasıp, hám orıssha, hám anglisshe, hám kárisshe tilek bildirip atırǵan sonday bir ullı ustazlarım, insanlarım bar. Jas leninshi degen mektebimiz bar Oraqbalǵada, 28-sanlı mektebimizdiń ustazlarına, ánekey, ana tórde otırǵan aǵa-apalarıńa, endi bárin ayta bersem, 146 adam bar mektepte islep atırǵan, kózge kóringen jas úlkenler, biziń Atamuratova Dilbar, awa, biziń Zamira Nazirbaevna, Tatyana Eralievna, Madina, Roza, usılardıń bárshesi, ánekey, siziń ustazlar boladı. 28-mektep kollektivine jup sálem, áyla kelinshek. Ishinde tilshiler hám bar, botanikler hám bar, geograflar hám bar, matematikler hám bar, bári de húrmeti ullı. Dawam ettiremiz, qurbı-qurdaslar, biziń qáyin aǵası Arıslanbektiń qurbı-qurdasları qatardan qalıp qoymasın, dosları qatardan qalıp qoymasın, 100 somıń bolmasın, 100 dostıń bolsın dep xalqımız biykardan biykar aytpaǵan. Qurbı-qurdaslar, Arıslanbektiń qurbı-qurdaslarına, klasslaslarına, kásipleslerine óz aldına jup sálem, áyla kelinshek. Endi biziń úylenip atırǵan Áliysherjannıń jora-joldasları bar, klasslasları bar. Madina apa, otıra berińshi, ne qılayın dep edińiz? Bay-bo, 28-diń elshileri. Awa, Damira apa bar, Párwaz bar, usı ekewine óz aldına sálem bershi. Hámmeniń atınan kelip otır. Biziń ustazlar, raxmet, salamat bolıńızlar. Al, turpatına qarasań, pákize ǵana boyıńız. Boyıńızǵa ılayıq aqıl menen oyıńız. Uwayım menen qayǵını biziń Áliysher menen birgelikte joyıńız. Qutlı bolsın, kelinshek, quwanıshlı baxıt toyıńız. Biziń Áliysherjannıń jora-joldasları, klası, gruppası, kásiplesi, hámmesine 28-mektep klasslasları, Leningradskiy krug, Qaraqalpaq mámleketlik universiteti ekonomika fakulteti statistika gruppalaslarǵa, usı at atalǵanlardıń bárshesine jup sálem, áyla kelinshek. Uf, Alla, ayamay jaza bergen ba deymen, ya? Endigi betke ásten óteyin desem, ele de tawsılatın túri joq. Betashar búgin qanday bolajaq-ay, ya? Dawam ettiremiz. Qońsılarǵa náwbet jetip kelip otqan eken. Gilem satsań, qońsıńa sat, bir shetinde óziń otırasań. Awılımızdıń biyleri, jaman emes kúyleri, hesh bir zatqa qaramastan tayar eken úyleri. Qońsı degen aǵayin, barlıq zatqa bul tayın, deydi. Biziń qońsılar Jayxun, Erkinlik, Aydos biy aǵalarǵa, apalarǵa, usı kóshemizdiń turǵınlarına óz aldına jup sálem, Aylı kelinshek, ánekey, Jayxun, Erkinlik, Aydos biy aǵalarǵa, apalarǵa, óz aldına qońsı-qobalarǵa jup sálem berdińiz be? Raxmet, assalawma áleykum, ózimizdiń aǵalar eken ǵo. Al, endi qapa bolǵanlar bolsa, ayıp kórmeń siz mennen. Toylarıńızda qaysı? Oy, mına qayaqtıń balaları-ey? Qorqıp kettik ǵo. E, klası ma? Raxmet. Mınaw maǵan qusaǵan bala eken. Meniń balam emessen be? Aynanay, maǵan qusaǵan sarı birew eken. Raxmet, toylarıńızda qaytsın. Salamat bolıńızlar. Qapa bolǵanlar bolsa, ayıp kórmeń siz mennen, atlarıń shıqpasa, shala boldı demeńler. Aramızda narazılıq, qapashılıq bolmasın. Birewdiń atı shıqtı, birewdiń atı shıqpay qaldı. Ópkelesip otırmayıq. Awa, usı shańaraǵımızdıń húrmeti bar, izzeti bar, barlıq kelgen miymanlarımızǵa óz aldına endi atı shıqqan da bar, shıqpay qalǵan da bar. Bizlerge bir gáp-sóz aytıp otırmasın dep, aynalayın kelinshek, Báhár restoranımızǵa kelgen barlıq miymanlarına óz aldına jup sálem, Aylı kelinshek, jup sálem, Aylı kelinshek. Ánekey, endi barlıǵın aytıp bolǵan shıǵarman, mına stajı barlar menen bir tanısayıq. Atıńız kim? Gúlbanu. Gúlbanu, aha. Bayan sulıw. Bayan sulıw. A, qudaylar-aw, sizlerdi stajı bar kelinler dep qoyıppız-aw. Al, Gúlbanu menen Bayan sulıw stajı bar kelinler. Minekey, búgingi toyda biri oń qoldan, biri shep qoldan kelin seni ustap tur. Búginnen baslap, minekey, qasıńda muǵallimdey bolıp tur. Búgingi quwanıshlı toyda seni kelinlikke úyretip tur. Stajı bar kelinlerdiń bárine, abısınnıń sánine, usı qaptalıńda turǵan muǵallimlerińe, awa, Bayan sulıw dediń be? Hám de Gúlbanu atlı kelinlerge jup sálem, Aylı kelinshek. Ekewińiz bólisip alasız, yaqshı ma? Bul ekewińizge. Mına meniń balam shortıydı kiyip alıp uyqılap qalayın dep tur. Atıń kim? Qazaqbay. Kim? Qazaqbay, Qazaqbay. Qazaqbay? O, aynanay, ózimizdiń Qazaqbay eken ǵo. Al, Qazaqbay, jasıń neshede? 11de. 11de? Qashan úyleneseń? 9 jıldan keyin. 9 jıldan keyin. 9 jıldan keyin úylenemen deydi, ánekey, 11 jasta, ánekey, biziń Qazaqbay atlı balam bar. Aynanayın, úlken jigit bolǵaysań. Qazaqbay atlı qáyniń bar, kúni menen usı toyda betasharda maǵan járdem berip tur. Ózi, minekey, miywe aǵashtı ustap tur. Bir jaǵınan jaman kóz benen qarap tur. Ájaǵa, bola qoysa tezirek, nasıbayım qıshıp tur, dalaǵa shıqqım kep tur deydi. Qazaqbay atlı balańa óz aldına jup sálem, Aylı kelinshek. Úlken jigit bolǵaysań. Aynanayın. Raxmet. Al, endi, húrmetli xalayıq, betashardı bir juwmaqlayıq. Kelinshektiń betin ashıp, biziń Gúlayım apamızdı ortaǵa shaqırayıq, dep Gúlayım apanı shaqırayıq. Jazdırıń mınanı. Awa. Aha. Bárekella. Qazaqbay, ma, mınanı mamańa aparıp ber, yaqshı ma? Mamań ákeletin kelinińe мощный kóylek-shtan tigip beredi. Háy, berman kel, háy! Ha, bala! Haw, keshte Fish House-qa baratın aqshanı berip qoyayıq. Mınanı mamańa berme, biraq, yaqshı ma? Balıqqa baramız keshte. Raxmet, baxıtlı bol. Al, Gúlayım apa, toylarıń qutlı bolsın. Ánzel aǵa, quwanıshlarıń uzaǵına bolsın. Usı balamdı mektepte oqıtıp edik, endi úylendirip atırmız. Qanday jaqsı. Házireti Abıray abıraydan ayırmaǵay, shańaraqqa baxıt alıp keletuǵın kelin bolǵay dep, bismilla dep, mına aq jawlıqtı áperiń maǵan, áy, prichyoskasın búldirip almayıq. Mına aq jawlıqtı apama bereyin, quwansın. Ánekey, jawıp qoy, jawıp qoy, jawıp qoy, jawıp qoy, jawıp qoy. Al, apa, dástúr boyınsha sizge berdim. Ul-qızlarıńnan aqlıq súyip jáne bolsın toylarıńız. Sóylep-sóylep betasharımdı atqarıp, sálemin bergizdim. Endi betin ashıp kórip jiber, kelin sizdiki me, ya basqa birewdiki me? Biyabıray bolıp qalmayıq, birewdiń kelininiń betin ashamız dep. Oy, o, shokolad jegendey qıl. Sizdiki me? Bola ma? Quwanıshlarıń uzaǵına bolsın. Bolsa da, bolmasa da, sol ekewińiz kelise beresiz endi. Raxmet. Kewlińizge bersin. Al, húrmetli xalayıq. Al, húrmetli xalayıq. Betasharımızdı juwmaqlap, kelinshegimizdiń beti ashıldı. Duz-nesiybesi usı shańaraqqa shashıldı. Bir qoshamet, qol shapalaq qaǵıp qoyayıq. Endi pátiya beretuǵın usı jerde biziń bir yash úlkenim bar. Baǵana ortaǵa shaqırıp edim. Awa, saltanatlı toy keshemizdi jaqsı tilek penen, jaqsı niyet penen ashıp berdi. Biziń Biymurat aǵa, yash úlkenimiz, shıpaker aǵamız, densawlıqtı saqlaw aǵlası, biziń húrmetke ılayıq bolǵan Biymurat aǵam bar ma usı jerde? Biymurat aǵamızdıń bir pátiyasın alayıq. Onnan soń saz-sáwbetke náwbetti beremiz. Aqsaqalım bar ma? O, atam kiyatır, minekey. Qollarımız jayamız házir. Biymurat aǵamızdıń aq pátiyasın alamız. Kelinshektiń betin ashıp aldıq. Aǵam baǵana bet ashardan burın toyımızdı ashıp berdi. Aǵa, toylar oń bolsın. Kelinimizdiń xızmetleri buyırsın. Kelin, bul aǵamız ata-eneńizdiń murındıq atası boladı. Sonıń ushın qollarıńız jayıń. Biymurat aǵamızdıń aq pátiyasın alayıq. Marhamat. Mine, búgin hámmemiz gúwası bolıp atırmız. Eki jastıń turmıs qurıw toyına jayılıp keń dasturxan, elimiz, xalqımızdıń pátiyasın alıp berip atırmız. Mine, búgin biziń Ánziljan menen Gúlayımjannıń úlken bir quwanıshına quwanısh qosıp, usı jaqsı niyetlerin birge bóliseyin dep kelip otırǵan ekensiz. Sizlerdiń hámmeńizge mıń da bir márte raxmet. Sizlerdiń úylerińizde jaqsı niyet toylar bolǵay. Sizlerdiń hám jaqsı niyet toylarıńızǵa qarım-qatnas qılǵaymız. Mine, kúni menen biziń mına vedushiy inimiz júdá bir mazmunlı, pándi-násiyatlı sózleri menen elimizdiń, xalqımızdıń milliy úrp-ádet dástúri bolǵan bet ashardı ashıp, mine, qutlı qádemge ruxsat etip atırıptı. Qudayım, joqarıda qanday jaqsı niyetler, tilekler bolǵan bolsa, sonıń hámmesi júzege assın. Eki jasqa meniń tilegim, Qudayım bularǵa Quda taaladan tileymiz, bekkem densawlıq bersin, uzaq ómir bersin, baxtı menen, taxtı menen bersin. Eline, xalqına xızmet etkendey, el-xalqın, ar-namısın qorǵaǵanday úlken bir shańaraq bolıp, elimizdiń tariyxında úlken iz qaldırǵanday shańaraq bolıp jetilissin. Ata-anasına jáne bir márte kúsh-quwat tileymen, bekkem densawlıq tileymen. Hár bir atqan qádemlerińiz nıq bolǵay, jayǵan dasturxanlarıńız hámiyshe toylarǵa, jaqsı niyetke jayılsın. Bereketin bersin, baxtıńız bolsın. Áwmin. Raxmet, aǵa, salamat bolıńızlar. Siziń mártebeńizdi, siziń ataǵıńızdı uzın balalarǵa bersin deymiz. Al, stajı barlar, kelindi Alisherdiń qollarına aparıp tapsırıń. Basqa birewge berip qoymań, kelin endi bizlerdiki. Toylar bársheńizge qutlı bolsın. Náwbet saz-sáwbetke. Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, búgingi toy keshemizde miymanda bolıp atırǵan Salamat Qálibekovke náwbetti beremiz, marhamat. Toylar toylarǵa ulassın, qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın, marhamat. Ey, kerek emes, saǵınbayman deme, deme, deme. Muhabbatqa baǵınbayman deme, deme, deme. Súygen óziń, súydirgen óziń, janım óziń. Janıp bolǵan jalındayman deme, deme, deme. Muhabbat ne delinse, seni deymen, seni deymen. Sensiz ómir berilse, men jasawdı bilmeymen. Muhabbat ne delinse, seni deymen, seni deymen. Sensiz ómir berilse, men jasawdı bilmeymen. Jurtlar bizdi sóz etedi, bálkim, bálkim, bálkim. Jeti dúrkin qız ótedi, bálkim, bálkim, bálkim. Gúlim meniń báhárim, óziń janım óziń. Júregimdi sız etetin dártim janım óziń. Muhabbat ne delinse, seni deymen, seni deymen. Sensiz ómir berilse, men jasawdı bilmeymen. Muhabbat ne delinse, seni deymen, seni deymen. Sensiz ómir berilse, men jasawdı bilmeymen. Muhabbat ne delinse, seni deymen, seni deymen. Sensiz ómir berilse, men jasawdı bilmeymen. Muhabbat ne delinse, seni deymen, seni deymen. Sensiz ómir berilse, men jasawdı bilmeymen. Toylar múbárek bolsın. Marhamat, jáne de shapshap baslawda dawam etemiz. Toylar, toylar, balasın. Terezeńnen aq seynińdi kórdim, perdeńde ashıwıń bar. Ay júziń kóre almay ıshqtan óldim, perdeńde ashıwıń bar. Áynegińnen aq seynińdi kórdim, perdeńde ashıwıń bar. Ay júziń kóre almay ıshqtan óldim, perdeńde ashıwıń bar. Telbe, telbe bolarman anıq, sergizdanman meni bolmaydı tanıp. Delbe, delbe, delbe bolarman anıq, sergizdanman meni bolmaydı-aw tanıp. Zıqqım shıqtı muhabbat dep, azabı shiyrin biraq. Jaqınlasam alıslaysań tek, magnittey jıraq. Zıqqım shıqtı muhabbat dep, azabı shiyrin biraq. Jaqınlamay alıslaysań tek, magnittey jıraq. Delbe, delbe bolarman anıq, sergizdanman meni bolmaydı tanıp. Delbe, delbe, delbe bolarman anıq, sergizdanman meni bolmaydı tanıp. Toylar múbárek bolsın. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımız qáwmet etedi. Júreginde shuǵı bar jigitler, qızlar, bárshelerin oyın-zawıqlarımız qáwmet etemiz. Toylar, toylar qalasın. Oho! Jaqın barıp qasıńa janan, ashıqlıǵımdı bildireyin. Tıńla meniń sózlerim janan, o, ashıqlıǵımdı bildireyin. Tıńla meniń sózlerim janan, ashıqlıǵımdı bildireyin. O, qálem qaslı janan, berman qara biz zaman, sózlerime qulaq sal, sulıw saǵan aytaman. Qálem qaslı janan, berman qara biz zaman, sózlerime qulaq sal, sulıw saǵan aytaman. Súydim seni áweli bastan, jaqtıń maǵan 16 jastan. Men saylaǵan juldız sen ediń, oǵan gúwa boladı aspan. Men saylaǵan juldız sen ediń, oǵan gúwa boladı aspan. Qálem qaslı janan, berman qara biz zaman, sózlerime qulaq sal, sulıw saǵan aytaman. Qálem qaslı janan, berman qara biz zaman, sózlerime qulaq sal, sulıw saǵan aytaman. Jigitler gáp aytsa ayıpı, qosıq qılıp aytayın, doslar. Ho, sanamańlar sizler ayıpqa. Qosıq qılıp aytayın, doslar, sanamańlar sizler ayıpqa. Qálem qaslı janan, berman qara biz zaman, sózlerime qulaq sal, sulıw saǵan aytaman. Qálem qaslı janan, berman qara biz zaman, sózlerime qulaq sal, sulıw saǵan aytaman. Marhamat, shapshap qosıqlardı dawam ettiremiz. Bárshe miymanlarımız húrmetlerine. Ey, júrek kenem basqasha qozǵaldı. Barıp bir kún-aq kórip keleyin. Kózlerińiz dım yadımda qaldı. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı. úylenbeymiz ǵoy bizler, Gúlayım apamnıń balası úylenip atqan eken, eki jasqa baxıt tileymen. Baxıtlı bolsın, miynetleri 28 sanlı mektep kollektivimizdiń atlarınan sorawlar boyınsha yoshlanamalarımız. Gúlayım apa, jaslar baxıtlı bolsın, Qudayım qospaǵan menen qosaǵı artsın, Qudayım ózlerinen kóbeysin, toylar oń bolsın. Soymaǵan Seymanov, 8-iyun, Garaj jámááti, Bahar aǵamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Bárshe toydan kelgen miymanlarımız ájayıp saz-sáwbet, oyın-zawıqlarımızǵa. Bolsın, jaslar baxıtlı bolsın. Ánzel, Gúlayım, búgingi Alisher balamızǵa berip atqan toyları, Alisher balamızǵa berip atqan toylarıńız oń bolsın, balam baxıtlı bolsın, ónip óssin, túbiri shaqası bolsın. Mına hámme kollektivimiz qızların usılay toyǵa jetkizgey Alla. Toylar toylarǵa bolansın. 8-iyun, Garaj jámááti, Bahar sorawları boyınsha marhamat. Baxıtlı kúnleriniń biri, baxıtlı bolsın, ómirleri uzaq bolsın. Gúlayımnıń etegin aqlıqlarǵa, jawlıǵın shawlıqlarǵa toltıra bersin. Baxıtlı bolsın. Ánzel menen Gúlayım kelin túsirip atır eken. Qudayım sol eki jas baxıtlı bolsın, ónip óssin ózlerinen. Qudayım sol Gúlayımnıń etegin aqlıqqa, shawlıqqa toltırıp, órisi keńeysin. Jaslar baxıtlı bolsın. Qay chamannan bari, qaysı makon sarvari? Feruza yoqutmisan, ey, qaysi konni gavhari? Sana banda bo'libdur husnona banda bari. O'zing solding qalbima, ketma ko'zimdan nari. Kimni sevar yorsan, so'yla manga, ey pari. Manga bir boq, boq, manga bir boq, boq. Manga bir boq, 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 manga bir boq, boq. Ko'nglim bo'ldi beqaror, seni ko'rib, ey malak. Arzingni bayon aylab, etma yo'lingda halak. Qaydan kelding yonima, bergin o'zingdan darak. Mast aylading nozima, qinidan chiqdi yurak. Kimni sevar yorsan, so'yla manga, ey pari. Manga bir boq, boq, manga bir boq, boq. Manga bir boq, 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 manga bir boq, boq. Qo'shni quvvat aylading-a, tashna qilib qonima. Yoki istab ko'rgisi, azob berib jonima. Yo murvat ehsoni, rahm ayla ahvolima. Raftori to'smaydi, qadam bosib yonima. Kimni sevar yorsan, so'yla manga, ey pari. Manga bir boq, boq, manga bir boq, boq. Manga bir boq, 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 manga bir boq, boq. Saz sáwbetlerimizdi marhamat, toyxanamız miymanı Sansızbay quda aǵamızdıń sorawları boyınsha dawam etemiz. Toyxanamız miymanı Sansızbay quda aǵamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Toyxanamız miymanı Sansızbay quda aǵamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Bir dostım shaqırıptı Almatıǵa. Bilesiz, doslarım kóp Almatıda. Júr, dostım, aylanamız, tarsa oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Júr, dostım, aylanamız, tarsa oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómir bilmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómir bilmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Toyxanamız miymanı Sansızbay quda aǵamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Toyxanamız miymanı quda aǵamız Sansızbay aǵamızdıń atlarınan. Dostımnıń bilinedi saǵınarı, dos penen ómiriniń baǵı barı. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómir bilmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómir bilmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jáne saz sáwbetlerimizdi marhamat, Erejepovlar shańaraǵı sorawları boyınsha dawam etemiz. Toyxanamız miymanları Erejepovlar shańaraǵı atınan marhamat. Qızıl órik tógilgendey, qara shashıń órilgendey, seniń nurlı diydarıńnan kúnniń kózi kóringendey. Qızıl órik, qızıl órik, súyip qaldım men seni kórip. Qızıl órik, qızıl órik, qoyshı maǵan kóńil bólip. Qızıl órik, qızıl órik, súyip qaldım men seni kórip. Qızıl órik, qızıl órik, qoyshı maǵan kóńil bólip. Qızıl órik qızarǵanday, kúlkiń bulaq, júziń balday. Qızıl órik qızdı kórip, kóńil shirkin buzılǵanday. Qızıl órik, qızıl órik, súyip qaldım men seni kórip. Qızıl órik, qızıl órik, qoyshı maǵan kóńil bólip. Qızıl órik, qızıl órik, súyip qaldım men seni kórip. Qızıl órik, qızıl órik, qoyshı maǵan kóńil bólip. Toyxanamız miymanları Erejepovlar shańaraǵı atınan marhamat. Toyxanamız miymanları Erejepovlar shańaraǵı búgingi toylar menen qutlıqlaydı. Qızıl órik tógilgendey, qara shashıń órilgen. keler bayaǵımız. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqıń keler bayaǵım-aw. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Salamat bolasızlar, náwbettegi muzıkalı sawǵamız Dáribek aǵamızdıń atları.